La voz va más allá de ser solo una herramienta comunicativa, ya que nos transmite sentimientos, emociones, más que por el contenido informativo, por el timbre, el acento, entonación, proyección, modulación y resonancia. Estos representan el 38% de los elementos que intervienen en el proceso de comunicación, mientras que el 55% provienen del lenguaje corporal, solo 7% del lenguaje verbal. En la música es el arte de intervenir en una secuencia temporal atendiendo las leyes de la armonía, la melodía y el ritmo. ¿Qué tranza, banda? Estamos aquí en Green Room Studio y es para hacer unas pequeñas pruebas de sonido al micrófono Rode NT1, el cual nos acaba de llegar el día de ayer aquí al estudio. Entonces vamos a pasar rápido a probarlo para que vean qué tal suena este bebé. Prueba de sonido del micrófono Rode NT1. Rode NT1. Probando. Sound test. Pollos Express les ofrece riquísimas pechugas marinadas, empanizadas, adobadas, pechugas rellenas, brochetas y mucho más. Nos ubicamos en calle Mayor Miguel Noverola, frente al Parque de Convivencia, esquina con el primer estacionamiento. ¡Los esperamos! Bueno, este fue el desempaquetado y prueba de audio del micrófono Rode NT1, en el cual hemos estado evaluando la grabación de voces y de guitarras acústicas, en el cual se desempeña perfectamente. Pero no solo eso, sino que también nos sirve para grabar percusiones, para grabar amplificadores, etc. Tanto si estás en un estudio profesional como en un home studio, créeme que no te va a dejar nada que desear este gran micrófono. Pues por mi parte sería todo y no queda más que agradecerles por haber consultado lo que es esta información. Y pues que se den una vuelta por nuestra página de Facebook, en el cual van a poder consultar acerca de los servicios de producción musical en general: grabación, mezcla, masterización, asesoría musical. También tenemos lo que es contenido publicitario para tu empresa o negocio. No dudes en dar el siguiente paso y aumentar tus ventas. Te estamos esperando. Gracias.